Croeso i rownd derfynol Cwpan Cymru. Mae yna barti ar Rodney Parade. Ond parti pwy? Pwy fydd yn codi'r cwpan yma? Y Fflint am y tro cyntaf ers 1954 neu Caernarfon am y tro cyntaf erioed? Play our way, enjoy it. There's no pressure on us. We've got everything to nothing to lose and everything to gain. O'n i'n dod i fewn ac oedden nhw'n bob ochr y stryd efo'r flares a bod dim a ma' hynna'n deud bob dim amdan y clwb 'ma. D'ch'od nhw ydi clwb 'ma ac o fi am i 'lly. Dwy dre, dau gastell, ond un concwerwr fydd y pnawn 'ma. Boed hynny wedi 90 munud neu'n syth heb amser ychwanegol ar ôl cicio o'r smotyn. Am lwyfan, mae'n mynd i fod yn sbesial. Mae Locke ar y bêl, o mae 'di gadw i gorff greu chydig bach o le, mae 'di gyd yn hyfryd i fwydo honno, mae fewn at Bradley, Bradley'n troi, Bradley'n creu lle, Bradley'n ergydio, Caernarfon ar y blaen, gôl unigol dampus, amddiffyn gwael mae'n rhaid dweud, ond mae gôl gynta rownd derfynol Cwpan Cymru yn mynd i Gaernarfon ac yn mynd i Shaun Bradley. Mae hon dybiech chi yn ffafrio'r droed chwith, ond y capten sy'n mynd i gael deud. Jones! Am gôl, am ergyd i'r Fflint, am gychwyn i Gaernarfon, am ddathlu Caernarfon 2, Fflint dim. Burke sy'n mewn lle, meddwl mynd i hun, meddwl dwywaith, mynd i hun! Ond oedd hi'n bwysig iawn iawn bod Mooney cael ei droed at honna. Sislevic a Locke y ddau leia sydd yn y clwb. O, mae o ddiawl dan y bar nawr te. Mae yna syllu. A mae'n cael ei rhoi fel gôl. Mae'n cael ei rhoi fel gôl. Fe syllodd y dyfarnwr a'i ddyfarnwr cynorthwyol. Mae dros y llinell ac mae'n 2-0 i Gaernarfon. Arbediad gwych o ergyd Burke gan Connor Roberts. Stevenson yn mynd amdani. Hey! Oh, wow. Roedd hi ar du fewn y postyn. I Jones! Arbediad da, cic gornel, ac oedd angen yr arbediad. Mae Caernarfon wedi creu hanes. Mae Caernarfon wedi ennill Cwpan Cymru am y tro cynta yn eu hanes. Y dathlu yn orfoleddus. Miloedd yma yng Nghasnewydd. Bron i ddeunaw cant wedi teithio o Gaernarfon i fod yma. Ac ar ddiwedd y cyfan, o dan reolaeth Richard Davies, Mae Caernarfon wedi ennill Cwpan Cymru. Caernarfon, 3, Fflint, dim. Am olygfeydd yma yng Nghasnewydd. Llongyfarchiadau mawr i Glwb Pêl-droed Caernarfon.